Шупашкар ҫамрӑкӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут «Ҫӗнтерӳ театрӗ» конкурсра пултарулӑхне кӑтартма пултарчӗҫ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран вӑрҫа халалланӑ хайлавсен сыпӑкӗсене кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑк ӑру вӑрҫӑ ҫинчен нумайрах пӗлсе пырать, паттӑрсене манмасть. Ҫак шухӑша ҫирӗплетсе кӑҫал пӗрремӗш хут «Ҫӗнтерӳ театрне» йӗркеленӗ. Финалта тӳресем уйӑрса илнӗ чи пултаруллӑ шкул ачисем, аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекенсем, Ҫеҫпӗл Мишшин ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем пурте пӗр шайра сцена ҫинче. Ҫамрӑксене ҫӗршыв уявне, ҫӗршыв пурнӑҫне, кулленхи пурнӑҫне, идеологиллӗ пурнӑҫне ҫыхӑнтарни вӗсемпе пӗрле пулни вӑл питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Тӑван ҫӗршыва юратни, тӑван ҫӗре юратни кирлех. Мӗншӗн тесен ҫав юратусӑр, юрату туйӑмӗсӗр, эс тӑван ҫӗре юратнин туйӑмӗсӗр, эс театрта е сӑвӑ та ҫырма пултараймастӑн, пьеса та ҫырма пултараймастӑн, театрта та ӗҫлеме пултараймастӑн. Санӑн пурпӗрех вӑл чӗлхепе ҫыхӑннӑ. Конкурса Хусанкай ячӗллӗ вырӑс халӑх театрӗ Борис Васильевӑн «Зори здесь тихие» сыпӑкпа пуҫларӗ. Нумаях пулмасть ҫамрӑк артистсем ӑна пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ. Эпӗ «Зори здесь тихие» постановкӑра четвертака вылятӑп. Самый пӗчӗк героя. Мана питӗ килӗшет ку сценар. Мана валли вӑл эп хама унта тупнӑ тесе шутлатӑп вӑл постановкӑра. Яш-кӗрӗм сцена ҫине хӑй шутласа ҫырнӑ постановкӑсем те кӑтартрӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче вӗренекенсем Ленинградри блокада вӑхӑтӗнчи хӗр ачан кунчӑкӗнче ҫырса пынӑ шухӑшсене сӑнласа панӑ. Тӗп шухӑшӗ пулнӑ япаласене манмалла марри пирки, ваттисен хисеплеме пирки аса илтерет. Ҫамрӑксем ҫак вӑхӑта манса пыни хӳрхентерет те ҫавӑн пирки пирӗн постановка аса илтерес пирки шанатпӑр. Хула администрацийӗ ҫакӑн пек кӑсӑклӑ конкурса кашни ҫул ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Хӗрлӗ тӳремре пысӑк уяв пуҫланас умӗн юлашки репетицисем иртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пӗрремӗш хут каҫхине концертла митинг йӗркелеҫҫӗ. Паян тӗп хулан урамӗсемпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа ӗмӗр сӳнми ҫулӑма илсе ҫаврӑнӗҫ. Вӗҫӗнчен ӑна анне палӑкӗ умне вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑнтах каҫхи 9 сехетре митинг-концерт пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 10 сехетре вӑрҫӑ ветеранӗсемпе хула ҫыннисем Ҫӗнтерӳ монуменчӗ умне килсе чечек ҫыххисем хурӗҫ. 12 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗ пуҫланать. Кунта пин ытла ҫын. Шупашкарти гарнизонӑн полкӗпе ҫар техники хутшӑнать. Пӗрремӗш хут ҫамрӑк параппанҫӑсем тата казаксем утса тухӗҫ. 11 сехет те 30 минутра республика тӳремӗнче вилӗмсӗр полка 5000 ытла ҫын строя пуҫтарӑнать. Вӗсем 12 сехет те 40 минутра Хӗрлӗ тӳремри тӗп сцена патне ҫити утса тухӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене апатлантарма яланхилле уй апачӗ йӗркелӗҫ, салтак пӑтти те пӗҫерсе парӗҫ. Тӗп сцена ҫинче уяв концерчӗ кӑнтӑрлахи икӗ сехетре пуҫланса каҫченех пырӗ. Ҫар искусствисен республикӑри ассоциацисен хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Шупашкар юрлать хор фестивалӗнче ача-пӑчапа ветеран ушкӑнӗсем пӗрле тӑрса вӑрҫа халалланӑ юрӑсем шӑрантарма пултарӗҫ. Уявра Мускавран, Хусантан, Йошкар-Оларан килнӗ хор ушкӑнӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ патӗнчен авточупу йӗркелӗҫ. Каҫхи 10 сехетре пурне те Ҫӗнтерӳ салючӗпе саламласа савӑнтарӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ирхине 10 сехетре Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чаплӑ лару-тӑрура вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсене асӑнса чечек ҫыххисем хунине Чӑваш Ен наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнче курма пултаратӑр. Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ ҫар парачӗн тата ҫар техникин трансляцине вара Чӑваш наци телевиденийӗпе кӑнтӑрла 12 сехетре пӑхма пулать. Каҫхине 9 сехетре тепӗр хутчен кӑтартатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.